Hola a todos, aquí el día de hoy tenemos a gatos silvestres, aquí tenemos un jaguar, atrás de mí tenemos un caucel. El caucel es uno de los animales más arbóreos de Costa Rica y además tiene hábitos nocturnos y son solitarios. Esto los hace muy difíciles de ver. Además tienen un papel muy importante en el ecosistema, ya que son controladores biológicos de animales más pequeños como iguanas, ratas, lagartijas, monos, perezosos por ejemplo. Lamentablemente se encuentran en peligro crítico de extinción, ya que hay una tremenda deforestación y además hay muchos atropellos. Esto último nos recuerda, por favor, siempre mantener chapeadas las rondas para que los animales puedan ver antes de cruzar.